Ar blead-se e oe kalet ur gouiañ. Skornet e oe ar vro penn-da-benn hag ul loened a gave duel chom tamolodet en o zoull pe en un toull war kef ur we'enn pe edan an douar pe edan ur bern del e-lec'h mont da bourmen hag al loened ul luern a gouie ur blez n'o doe kavet trabet da zebriñ pa ne vez ul logodenn skornek skornet a-c'houde devezhioù. Ha nann du o doe hag ivez o c'hof trouzal hag i krozal spontus hag a vez ankoueañ an aon e tivizant kanal a vez skañvaat o foenioù. Ha setu al lanneg e krog ba'r sonenn. Un de wenn i pourmen avat et yer. Un de wenn i pourmen avat et yer. Ha gwilier ur bled eus iskanal. Un de wenn i pourmen avat et yer. Un de wenn i pourmen avat et yer. Setu al an luern i kenderel. Me welas ar pesked in yalin d'ur sklaer. Oet eo bet amzer get gwir bet da ziskanal p'o doe klevet un da gomper rodañ ur c'harr e wigourat àr an hent. Wig a wag, wig a wag, wig a wag. Ah met pa! Oet kar an Ankoù! Oet arriv an eur! Oc'hpenn-se deus blaz ar pesked get kar an Ankoù. Amañ oe kar ar marc'hadour pesked a oe e vonet d'ar marc'had. Ha lanet luern e soñjal. Oh, amañ zo boued. Ha setu e lâret d'e gomper. Mont a reomp da c'hoari un dro gamm d'ur marc'hadour pesked ha mod-se omp bout pesked da zebriñ. Petra eo d'ober a c'houlennas Gwilhou. Oh, mont a rit da welet, mont a rit da welet. Ha setu Alaned e redek Er gambr-dro a oa un tamm pelloc'h e astenn e-kreiz an hent hag e c'hoari ur marv bihan. Setu ur c'harr e tostaat. Ur marc'hadour pesked e welet luern astennet e-kreiz an hent. Oh! Setu ur jav e arrestañ. Ur marc'hadour e-kichen. Tap ur krog war ul luern, ur bannenn a ra 'ba 'r c'harr, ur soñjal, oh ben mon bout da muioc'h a argant hini pa vo dioueret krorenn ul loen amañ. Ha lannet ul loen a vez kouezhet 'bar benn pesked, a huitellas aveit gervel e gomper, ha lâret a ra da William, ben, setu ur sac'h, tapet ur sac'h amañ, heuliet ar c'harr, ha mont a ran da vannañ me pesked, mont a rit da lakaat anezhe 'barzh sac'h, ha mod-se on bout kouent fenoz. Mod-se vo graet, a lâr Gwilhaou. Ha setu ul luern, i vannañ brilli, i vannañ sardin, ha gouzered, ha dreineged. Ha pa ne chome nemet istr ha kokez ha per ne gavit ket mat met tamm ebet, e sailhas ul luern maez hag ar c'harr. Mont a ra da welet e gomper, kemer a ra ar sac'h, sellet a ra a-barh. Gouli. Ur sac'h oe gouli. Sellet a ra d'ur e gomper. Ba, e-men peus lakaet ur pesked oe goulennet ganeoc'h o lakaat ba'r sac'h? Ha gwili ur bleiz sellet doc'htoñ i war-eñ. Oh, me 'meus o lakaet ba'r sac'h. Me 'meus o lakaet ba'r meus sac'h boued din-me. Hag e tec'h kuit en ur war-eñ. Portier a lanneg ul luern amañ a zo chomet marnaoniet pan eo gwir a ved ur wer. Ne oa ket bet finoc'h e digomper ur bleiz.